Ha phobjagwi thwinai Biromoni Tripura ni mang kwthwi man phano tabukbo bini patimung paiya kho. September talni 22 diborni jorao bini mang kwthwi manmani. Tini 29 September kaui tongkha, tabukbo bini death certificate rwjak ya kho. Miya 28 September cha salni sanja jorao Kwaiphang amchaini lukurok tamni bagwi Kwaiphang PHC haiya khe ba sakham nok gerep lainani nangkha. Kok khurchatai kwlaio death certificate ni issue no twiwi Kwaiphang sakham nokni doctor bini signature kaisa maya bai death certificate issue wngya hwnwi eba death certificate rwjakya hwnwi khorang tisalaimani kami amchaini lukurok. Abono twiwi Korbuk Press Club ni adongrokbo haino koktwma manmani logi logi thangwi sogwijak. Paithago doctor tei kami amchai lukurok kwchang kwchang kok salaimani bisingtwi hospital gerep laimano rosai nakha kami amchaini lukurok. Paithago doctor tei kami amchaini lukurok tamo sakha khnaui naidi. ঠিক আছে, যাই হোক, এটা একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং এর মতন হয়েছে। আমি হয়তো বুঝাইতে পারছি না বা আপনারা বুঝতে অসুবিধা হয়েছে। ব্যাপারটা হয়েছে যে আমার কাছে বারবার একটা কথাই কইয়া পাঠাইছে, যেই পাঠাইছে আপনারে আমার কাছে, স্যারের একটা সই করলে হয়ে যাবে। কথাটা বুঝতে পারছেন নি? আমি, আমার কথা হইলো যে, আরে, আপনি একটা কথা বারবার বুঝেন না কেন? আমি সই করলে তো হইতো না। এটার ভিতরে তো মেইন কারণটা লেখা আছে, কাগজের মধ্যে লেখা আছে মেইন কারণ টারণ কি আছে সব কিছু। তা আমি সই করে দেবো, উপরে কারণ নাই, তারপর আমারে ধরবো নি যে উপরে কারণ ছাড়া ফাড়াই দিছে, কি কাগজ দিছে না দিছে। এই কথাটা যদি আপনি হেরা যে প্রথমবারে যে আইছিল বা সেকেন্ড বারে যে আইছিল, হেরা যদি ডিটেইল ভাবে একটু বুঝিয়ে কইতেন, স্যার। সকালে তাই তাইলে এই প্রধান সেক্রেটারি কইছে তোমার সিল পাইলে চলবো, মানে প্রধান সেক্রেটারি। আমি, হ্যাঁ। এত তো ফোন করে স্যার, প্রধান সেক্রেটারি। বুঝছি আমি, তাইনরে আমি কইছি। তুমি তো এরকম কথা কই না। আচ্ছা, তাহলে এই স্যারের কাছে আমরা খোঁজ করে স্যারের কাছে যে রিপোর্টটা পাইলে আমি স্যারের কাছে দিয়ে যাবো, এরপর স্যার এটা ইয়া ফিল আপ করে দিব। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর স্যার হলো, আমি তখন কইছি কত এরকম কথা কইছে তোমারে? এই এখন সব ডিলিশন সার্টিফিকেট আছে, সব এটা। না, না, এটা তো আপনি আমার এফিডেভিট আছে, এসডিএম থেকে ইয়া কোন কাজ দিব ইয়া? এই কাজটা কই মানুষ দিবেন না? এসডিএম দিছে, এটা কথা আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। পরেশান না এটা। এটা স্যারের কথা। Borok saimano je obo landslide wngwi oro kesebwi thwikha hinwi. Haiya de? Tokhono 22 tarik jokhon dead body mankha hwnkhe chwng obo todonto khaina bagwi kaisa case nahokha. Bujikha? Kaisa case nahokha, case nahama pore chwng obono postmortem khaikha, doctor sir spot o no postmortem khaikha chwng. Khai postmortem khaima pore tabuk kisu jinis to chwng forensic o ma rohoro. Forensic norok, forensic bolte chwng jemon rogi wngkha hwnkhe porikha laboratory o porikha khaikhe saimano bole malaria de wngwi tong na tamo wng tong thwi porikha khaikhe saimano bole. Oh, sir. Thik omo thwi no kaisa dead body no kisu jinis tongo abo porikha khaina nango laboratory o. Bujikha de? Oh, sir, sir. Hwnkhe postmortem ni doran abo kisu jinis forensic o chwng ma rohornai. Ebong already rohorkha forensic o. O forensic ni report mana pore se o jaga o doctor final report sinai bo tam bagwi thwikha. Actually o ha kesebwi de thwikha, naki stroke wngwi de thwikha, na kuno tai onno karon de tong. Aphuru se o kagos o bo final report soinai. Bujikha de? Om bagwi 22 tarikh o jehetu chwng case nahorkha, postmortem wngkha 22 tarikh o, hwnkhe tini jora tei 6 din wngkha. Tai kisu din to opeksha khaina nangnai forensic ni report phainani. Jodi obono chwngno jodi swkang khulaiwi sakha hinkhe je ani kaka Biromoni Tripura bo je 22 tarikh o bono to dead body mankha. Aswk gadi hwnkhe bini pore gadi hwnkhe er age to obo chwng obo khe tongo, bono rwtuk tongo. Aswk gadi kono spot dead maya sara kono government rok maha bo target namya ari sakhe er pore bo mankha, mankha to khe ek sapta tei balok wng phaikha. To aswk gadi hwnkhe bini bagwi je death certificate tikhlainani bagwi chwng tobo tma tma document nangnai. Hwnkhe hwnkhe SDM thani thangwi kisu kisu jinis collection khe tubikha mani kagoj potro. Er pore khe hwnkhe last date khe panchayat date khe application rwnani je death certificate ni bagwi tma tma nani khe eba medical ni ego i ekta format ekta tongo, sei format rego bini signature nangnai, tei sara chwng nono death certificate rwmaya. Hinkhe irgo tabuk sir no phaikhe swngphaikha, aswk kani khe upor mohol authority ni order sara chwng rwmaya. Akhe bo ki rokom authority bini bo dorkar, akhe bo detail babe chwng bo khulai saya kani khe chwng bo tabuk sisuya, abono bo jodi sakani khe chwng aro onyo jaga pho thangwi pho berai khe o khe manai, oboni bagwi chwng bono sainani bagwi bo detail babe saya kani khe chwng bo bono samiyang tongna. Oboni bagwi chwng tabuk irgo tabuk ma kwthwng lai khe bo keno Obo khe roya wngkha bini je bo ronaini bini karon ba tma tma nangnai, je bo bono sagwi bujaigwi ronani wngsuk, ebong bo jodi rwkhani, er age bo jodi kokno jodi sakani khani khe chwng to insuk bagwi ai khe wngna nanglamo. Osonani kok. Doctor ni mung tamo? Doctor ni mung Surojit Sinha bo, sir ni mung. Norok buphuru omo bini signature nahana thangmani? Obo khe bwkta khe obo chwng bai khlai khe tabuk khe ani bai bo bwskang phaikha. Bar bai khe bono khe riya khani khe to parani obo chairman bo bwgna so phaikha se bo riya. Ba khe bobo detail bo jinis sai bujiya khani khe chwng khe bare khe sai mansinai. Oboni kokni bagwi chwngbo tabuk, akhe bobo jinisno bobo chwngno clear bai sai bujai rang se chwng bere bere khe khe bini ani kakani death certificate manani manai. Obono bobo jodi sakani khe chwng bar kisa poriskar wngnai. Aske chwng abo chini kakani death certificate tikhlainani bo chwng mane sujuk manai. Death certificate rwya mani bwgle tau bole gothiya ble. Death certificate obisoi ma rwnai. Karon age derek jokhon te to spot death manjak, je jaga derek bo, se sir bo, doctor bo nijoswo jaga go thangjak. O derek orgo thangwi bo oro nijoswo orgo je jaga go spot tongnai, o jaga no thangwi bo thangwi naigwi sob kisu inquiry khe phaijak. Er karon go bo keno tabo abo sono tabo bo rwgwi signature rwliya bonto chwng samaya bo. Sal bwswk romwi signature rwya norok sawi de man? Abo bo tabo 2 din, 2 din jabar erbo chwng prothom baro phaikha wngya, er ar pore baro phaikha he wngya ain sok. Tabuk norokni naimani tamo, dati dati bisingono signature rwna nengthwng? Chwng dogwi chini bo jodi signature rwgwi jodi rwkha dengkha dengkhlai, chwng panchayat darigo application khlaigwi chini kakani death certificate tubigwi chwng aro obo je bini mathai tongthai rok ba tma tma je boni je abo tong, so obtwi rokno dorkhasto khlainani phase chwng death certificate tikhlai miyani darigwi chwng tabuk atwigwi tongo. To belai belai hambai ma rwgo chini media team rokno. Bo to 20 tarik August dara chini Biramoni Tripura chakra bo landslide wngwi thwi thangmani. Bini bai chwng death certificate nani bagwi chini 22 tarik September dara makha. Magwi chwng death certificate nani bagwi phaigwi nini panchayat dara declaration certificate nadi hinkhe declaration certificate twi phaikha. Affidavit nango, affidavit twi phaikha. Bini dara panchayat thangwi joma rwmani panchayat ni abo panchayat secretary saba nini MABS ni kisa certificate nangnai sago. MABS no phaimani swi rwmani bo swi riya. Bini bagwi chwng oro protibad ma khaio. Tamhin sa? Bo saba nini Purbo Mohorni order sara swi rwmya sago bo. MBBS doctor. Bini bagwi chwng oro protibad ma khaio. Tamoni bagwi swi riya bo. Barajar upor mohol. Nini ta upor mohol to bo ta tama wngna bo samalya bo jeta ang rwmya sago bo tari swi. Tini MBBS doctor. Tamo sai?